Wari Safuna Tabiribasingbu Taramna Uksari. Ngasigi tangkak asi haujadringaida Tabiribasingda Ningsingjaba Amana. Wari asida yauriba amadi palliba kaya asi kana amataga mari lenajadi. Pumnamak wakhalgi paringi. Soikiba lankiba yaurabasu pumnamakna ngakpigani. Lawbirasi Amit Kumar Huidrombagi Panthoi Season 2 Ani Suba Tangka. Sagai nganba numit asidagi hauraga makhoi sanafam lampak aduda chatpada wakhal amada adum taure. Mafam adugi pat mapal adugi thongra aduda amuk changduna famlaga tumin leibasu yawi. Angang adugi matangda mahakti marik chumna yamna khangningle. Kamdowna leiramliba. Aduga hausikna kamdowna nupi aduna yokraba. Haibasigi wakhalda pikliba sagai nganba angang oibagi chenba chongba sanaba pumba kaukre. Nongmadi soidana nupi adu mafam aduda laklabadi amukta phajana hanghauge khana ngairaklibasi numit phanadi yamle. Nongma mafam aduda sananabagi damakta thoglakpa matamda malemna asumna hairi. Itaw sagai nganba nang handak marakti isan sanadraba male. Kaidawrage yumda pabo hoina ngangbra. Ngangde adudi kaidawrage aikuige sananingdrabo. Adugi nate kananom lakprani yengbane. Kanano sida he lakpa peruk thiba lakpado ahal nupi duro. Mane mangai redi karige. Adu nang kanamta da hairoena hana waso. Hairoene. Adu kaidawrage ba. Mana ikoi sidagi angang ma pokibane. Adude adum laktre. Kaide angang no. Tu asai waide. Asi hairaga mongsong macha leiba adomda khut theli. Aduga malem na hairi. Sidadi kanagi macha hundu amdoiba. Khangdi. Adune aina hangdugi ngairi ni haise. As macha oirangani. Adu saruk sanurusilo. Natteba angangdo aina hana thengnabani. Aduda mana laaga aingonde lauraga ma yoksarage magi macha oitoini hairame. As nangonda laknabo oirangani adudo. Sagai nganbana. Ado nang adudo kaideno khangraba. Adubudi khange. Tu adagi chingse asigi wangmadaini haibani. Nang mafam khangbra. Khangde. Saluse bani. As yaro he yumda pabo hoina chaini. Asu yam lapa sibo kije. Sagai nganbana. Adu oiragana ai tonda chatkani. Pikliba angang ani asigi warisi taba matamda mi amanadi soidana angakwa phawgani. Chahi yamna nawriba oirabasu mapung marai pharaba amagumna sanariba warisi adukki matik marauglai. Masigi maramsu mama mapa singi mitiengi makha yamna poli. Chahi de yenguradi angangni adubo phifam murti de yengurabadi pungkak chawbabu helabani. Chariba chinjak tawriba thogai mayam asinasu angang sing asigi masa mau yamna su pharibani. Sagai nganbagi wahai aduda malem su yare. Loinana makhoi ani chatsi haina lepnare. Adubo ngasimakti thengle. Hayengdagi chatlasi hainaraduna mayumda halakle. Somdasu lingjel mamit mamai phajana pangle. Marol thokpoi thoktaboy auba mi laknaningba matam haibadu oire. Adubo kairo leikainadi kari hainari. Kadaidagino khangdaba angang puraklaga yoi. Masani hekta hai lamchat kamba kanagi macha oiramladi afaba oiro imungse. Asumna pangangda ngangai. Adubo thamoida chap yungna lepkraba yang leimadi kanagi machinbu tarude. Machana patom thenadusu haujikti machangi kumhaida laikagi miwa karimata nachungludre. Thabak ingkhang torkwa matamdasu mahaknata poduna pamduna tawi. Yumsu yumdompok oina tawbanina hana mi atay kharaga changdabaga handaki angang asigi wahaudagi kanamata changbidre. Nongmadi tomthin machan adubu poduna maning thangba ingkholda karigumba yansang oiba yaba khara thananaba yopak adu paiduna kanna thabak suri. Mama yang leimadi hanagi matogum peruk manba chatki. Adubu pat mapal adugi mafamdadi amuk hanna chatre. Manaw aduna angang nauthi sajaduna leiriba adubo kupna yengjariba masesing adu ngasisu ingkhol aduda kumtharakle. Makhoina leiriba adu nawa oiriba lingjelgi mamittadi loina ure. Haina balai angangdi lai ui haina. Madumakni tawriba sisu. Manaw aduna ure khanglabada masesing adu momon noktuna yengjari. Adubo
ताइबंग चिंजाक तमख्रब ओइबनिना अंगांग असिदी हौखिब वारीगा अमत्त मरी समनखिद्रे मधुमक्न मरम ओइरगा खुदकसिदा कन्न कपखलई अंगांग ओइबगी निंगाई तौरिबोय खना मबुंग असिना थबक असि ngaiak पोथाबो ओइना लेपलगा येनखा अदुगी दारीदा फमथदुना पमलगा थेमले अदुबो तोकु हाइबदि याद्रे सिथा सिथबा मखै कपतुना लेरी ममाय ममित अदुसु कप्पा हेनमनबगी ngang ngangsile humang amadi mapitana yomlaba mamai adu mabung asina khudai machina kanna taithokpiri kappa adu tokmandrabada tomthindi hena pakhalai kari tawgadabano haiba fau khangchilaktre upai leimandrabaduda mama adu bo halakpa thongalomda thogluktuna ngairi somdasu masia sing adu mathwai yamna wajare machi ahalna is kamdongni sidi machi ekoi pau mahakna khangbidrena machi yaimana khanglaroi semsi inaw ojarabasu taibang chinjak tamkre pumnamak hongkre machi ahalna as lureda tawgadose karigino aina madubo hana khanghudriba hausikpo kari upaina sinakiba thawai mayamdu ningsing hangani aikoina machi yaimana isemsi lai oiba aikoiga miyoiba kawba makhoiga kaidonungda punduna totna tinaraga leibi yaba nate adubu yengkisi masigi sumatam soidana lakani aikoina khantha hudabadagi oikhiba asigi semdokpham tanja lakpa ngairase machi ahalna karigumba inaw asina thorang pumba soiraklabadi mahak khakta natana aikoibasu hena khudong thiba oigani asi hainaraduna makoisu mafam asidagi mangkre asomdana tomthin mama halakpa ngaibada awaba ma oire halakpa yaba matamdi oire adubo halak mandaba asidadi thongal wangma landuna tek sum sathorakpana haujikti mayumdagi phanayamdi thable matam asisu yachanglakpa matam oirakpagi lobukta sajik charuba san iroi pumnamak masa masagi makonda mapu sing aduna hoigatnarakle amaromdadi yachanglakpa saktam asi kanagumba mana uradi pangphada phajagani adubo tomthengi mafamdadi pura tayunakre kabliba machan adu thempham khangdabagi awaba asida mama adusu halaktabagi nungsa thibaga pundun uriba khudingmak hainadre tapna numit su leithakiduna chingyaga chen chungduna samnaramba koro masu wara male changlage hairamduna changkre asum mamsilakpa matam asidadi hena mathwai waba haibadu oire upai leitraduna amuk mamai maning oladuna mayum tamna lakle adubo yum yauramdai matam asidadi imung aduda maingal khara urakpadagi amuksu hek pakhatpa phawi kananabu imung aduda changlaga karigidamak mai thanduna leiribano khanduna imung yaunanaba prap changlai mangon hek kakhatke tawbada imung da thaliba lantern adu mutkhra male pumam mamkre tomthen hena chingnaba phawre imung duda kanagumba mana pochei hurangi haiba matau kumna changlakpu malakpadagi tumminna change khali adubo tungda poriba machan adudi tengtha na kapana maram oiraga yadre nupa oirasu nupi oirasu pharage matakum khonjel haurapna laurai kanano imungda leise adubo karimtadi khumlakte amukasu hana lawi kanano haibane imungda leise tholo imaro handaksu karimata khumlakte adubo kolik chakhaibagi makol amuk tarakba asidadi imungduda prap changsile masagi mayum oijabanina mamlabasu mamna haipet makut aduna marga lakpada mafam khuding irai laina satpa ngami prap makut anidu koima marga lakpada karigumba posak amada makhongna pallaga tusile maduda haugatuna marga yengbada mi amani haiba khangle matam aduda tomthen lawai luton satkre prap sakhum adugi maikei amadi thaumai adu thampham koilam lami aduga maikhet adu tawraga chukhataga yengba matamdadi laimai da tadun leiribadu mahaki mama adu oiramle tomthena ima is karino tawriba matokside ima mama adu sordi holi adubo yamna wabadi male tungdasu machan adu pobana maram oiraga mama adubo yamna wana chingkachai aduga phaklang da nga tha handuna phamli mamit pangboy yang leima
खुदोंबी अदुना इसिंग लेब माइकई अदुदा थिलई मतम अदुदा तोमथिन सु खंगे मदुदी ममाना पामलिबसी इसिंगनी हाइबसे फुक हौगतुना इसिंग ग्लास अमा कलई अदुगा ममादा पिथकले ngaiak sor chaning tan holaga hari iyang nei mana ai siram dore dana ima kamaina toram lino turaga leram sibo ngasai isa se nungai mandre duna prap halak bani imung dadi nang suleram dre lenter na si sukatuna ising khara thaken tawbabu kok si khangau ngauri maduda turakuna maidu sumule ai sukian manguredana ngayakti kamdongna aina di mabu thungan de hendoraktana phanayam sangna chatlurabani ima halak pangaiba tu isan se adum su kap lere ngasai dagini kamdorabano khangde ha kaidoraba isabu kapa phatriba adudi akhang ai ama kaurubana phagani kanabuno ima isa se nungsit soidana ognaramlani aduna ni tawribase adudi kana kautoiba hairo ai kauruge ima to dum isan galeminaramo ipu ke sodo kauruso yaradi kitang thubiro hayo asi hairaga tomthin machan adubo nahong adudagi lautharaga mamagi matam bakta sinaramle turaga muluraba lantern adusu mai chukale aduga yum yaita thamlamle mangak samda khudai ama phat yansilaga imung adudagi prap thoglai ke sobu kawwa lambi da chana khale madudi mahaki mama aduna matau karamna imung duda leiram libono haina adubo kona thangda wakhal lagle madudi hanagumna maninglomdagi pat mapan adugi sanabungdu amuk hana chatre atopa awanglomda natraga makharomda chale haikibani haibase maduna maram oraga mahakna sanjabung adomda halakpa ngairiba adu mafam atoppadagi halakpu oibanina lambida thengnadabani haibasi khangjare mahakna thoglakliba si pummamdi mami marai kai mayungi leirak khulak oibanina mamlaba sumamna lambi pumba chinphadi puri mahakna uriba haibabu nakyata leiriba yumsing adugi imungda musi thaliba thaumai amadi lantern sing adugi maingal khara aduni ikhang khanghaudana amuk kadom daino khangdaba nungsit asaba hek silai ahan badadi kari su thoina khalamdabani adubo sum to silakba sidadi mahakna kari nomadi khalai koilei leiduna amuk yenglasu kari gomba amatadi udi khara amuk chalaga mihing manam amuk namlai manam adu naha oiriba mahaknati kari manam no khangjadabani adubo amukta namdriba ahingba jiba amagi manam oire khangba matam asidadi chingnarakle athapada lamhui kayana khongliba adugi makholna amuk hena akiba amadi pokale ipu ke sogi mayum asi phanadi nakpra khanbani adubo pak hek yaude leirak amaga iman manabaini haidure khangde hanjin ubagum tawi adubo kiringai tanja asida amuksu mamang hek samna sekpi manba amanasu samlaga paiki maduda mahak khangprek khangduna masa matomta makuk adu paijai mapo ke so adugi yumdabo yauradi khanduna chatpada kaina thangda yum adu yaure tomthena ipu leibro yum manung adudagi mai ama pairaga keso adu thoglai aduga harai hai kaidore nupa macha nangna numidang sida natomta laiba sidi ipu ekhoi chando kaptuna adum lehore thembasu yadre amukta yengbiru lao machan hek balakba adudadi nupa adu khoktak jai hainadaba ama phaurai karamna tanja asi nanthokani khalingai amuka stom thena wa makatarai ipu amukta lakpiu ba ima tu sumasang amaude phana hainadrabasu phana pamdrabasu miyoiba kaurubanina minung sidi pokle mafam marang khangdana purakhiba angang adu lairon tilol khara khanguba ke sodi hanadi hauna chingnaribani maduna maram oraga mahak madubo hainadabani hainadi haiduna leithoke tawrambasi yum adugi ahal yang leimasu masangam haude hairakpada karisu khangjadaba tomthen waramlani amadi hena warani khaladuna chatpirurage khali maduda mahak imung lomda onsilaga mahaki nupi de yathang sinarami hai
नुपी तारिब्रा आई ngaihakta iyang leima hoida anaba hangluge chekshina leiramo nungsit nungsa sengde ai hangba mi laklasu hayeng ayuk ngan lao hairo kuira oi ko ai imungda mahaki nupi leibra leitabra khangde karimta hoi maidi hairakte adubo keso mahaki khudai adu namai phajana semjalaga mahaki lantern adu pairaga tomthinga punna thokminarakle mahakna lakpa matam adudasu lambida tomthinna thengnarakpa adugumna chap manana asaba nungsit thengnaba mihing manam namba tungmang khangdana sekpi gumba ama paibasi thengnare maduda mahakti irai laina khangle madudi numit asi achamba numiti natre laina mi chaba numit haibadu oirabra haina fauchingnare adubo kari sukhangdaba tomthingi mafamdadi haira roi khalladuna yum yaunanaba prap prap lai mayum yauba matam adudadi imungda iyang laima macha adubo pamlaga kappa themlamba adugi manak tamna changle kesora is kadai none isu dubo ise onthokna wana kapkreda kari pendra baja none asi hairaga angang adugi marai bakta thamduna aying asa yengi aduga khudangi mihun adu amuk pairaga yengi angang si mai amuk to okthoksi tomthen chalo maket pairo chakhumdagi tomthen chakhumda changkre aduga maket adu pairaga changi maket adu pairaga kesona karigumba khara sore aduga phat chukhali matam aduda makhoigi thong adu gam launa thingsilai tomthen karino haiduna yengthoi tawriba adu keso su khangi karigumba madi leire haibase adubo mong hadana ataidu ki khidana ba haiduna karimta lengdana maket adubu phajana chukhali aduga angang adugi masa pombadu okthokle kesona karisu tawroi loina paradabani isubu hekta kappa yabrane asi haraga angang dugi makhajai ani makta nanduna yengle ngasaidagi mana hinaramdaba khalamba adu angang asigi masak matau yengluba matam asidadi pungau he ngaukhre ngai haktangdi mahaksu phajakraba angang asida hek mamit kuptaba makai yenglure adubo gyan khanglak lai matam adudasu tengtha na kaplamba lingjel tapna pharakle aduga tumlinglakpagi uithabasu haurakle madu ubada mama amadi nupa macha adu aduki matik haraurami maduda peladuna iyang leimana asumna hairai khura keso karina laman mantik nagani tawrisidi nachana naw ikhoidi aduki matik penjare karina seba tawjaruge matang aduda hai singlaba keso nokmui tawraga paukhum pirai ihe kadai dagi isa inaugi mateng pangbabu mantik na yerane adubo nakhoi kharadi cheksilu angang ase matik mayai di kali aduna maram oiraga layamna kharadi yengsinba male matam chuppada section na hection o natradi khudong thiba macha tholakpa yai aina harise phatte haiba nate ko section wa haini iyang leimana phani khura nupa macha se dakhina khusino aduga afaba borni jaho asi hairaga mon makhada thamba lupa manga adu puthoraklaga macha nupa adu da pi tomthena ipu gi awamal yamdre adubu nasu aikhoibu phattabadagi ngakpi senbiu ko asi hairaga makhong sokna khurumlaga dakhina adu katni keso masugumlaba tomthen haugat piraga dakhina adubu loksile aduga chatkinabagi damak amuk thoglakle thendoktrasu yarani haibagi matagum masa mathanta yum adudagi thoglai sumang adu hek yaubaga yum aduda onsinduna mamit kuptani yengi matam aduda mahakti khangle madudi imung asi soidana awafamda tarani tinmu laimu kayana question senara haibasi mamit loina ore adubo masana tawjabagi masana phangjabani khandoklaga masa soktraga loire haibagi mawongda mahaki pairiba lengyan phi aduna phat kallaga yamna thoksadaba mawongda mayum maikai pangkre wari sigi mathangi part amuk ngaiminasi